Now we are all getting ready. Hi, oi tha. Hey, tha. My brother is getting ready. No. And here, Miss Ruth, my niece. Ruth, go to Chino. And here, Miss, bro Karim. Hey, my. Here, my sister getting ready. Two sister. I got a necklace. Oh, bus tang ni tu. Bus tang the. Karai de thu, song khan, khan. Dong tu, dong tu. Rai ni ko. Nai? Rai, rai ko khan nai ko rai. Nai? Hau. Tu ji da? Hau kai de. Eh, ka ji da. Oh, let's go, let's go. Mei gai si di ke. Finally, we have reached our venue. This bro David. One Rive means welcome. Register wrong, register wrong. Register. Thank you. Register na. Azan hi kai lou dui. We are here at reception. Tuang tuang. Lum mei tu tia. Ma kaniw gang mei. Teng tu di. So, gari kham bam tu. Mathangna mei ganv khou, huay lam. Zing mai chu. Huay. Meic guayna phaan daina pailou dat di kho. Mei khou tei solou ngana ni mei khou ta dui kadahmei tei bum bunlouna, karhang, karhang, karhang. Zan se la ta ku kai siam ka. This is my brother. He's going to what? Pan Sauba. Oh, tau tano, nu neng zau tu ku. Ku. Sini. Te. So, tan mai tia. Ante, ante. Thank you. Ante. Ante. Again, Mister David. Great one. Mister David. Spec lun na de kanai mei. Ye. How bam na. Ai, bok kai how bam na. How bam na. Nang tan how ni de. Ye, photo kap de, photo kap de. Go, go. Program loi the na, pu how dam the ta. Ba. Time for food. Mei na kok kong hum dam. Na pa tiang ni. Kai pu ta pat. Oh, ngai, ngai tu. Apa de, ta thu apa de, na pu ta na. Hoi, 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 hoi. Bye bye thu. Ai, ai, kha la tu. Uti. Pok tho. Thank you. Thank you. Kadui tina lou kam mo. Hello. Thank you. Ai, kau jan tu. Kaina. Video kap mei. David. As a lagai ba mei mateng ka. Kagiaklou nuh de. Kagiak suang tan kamei ta nuh mak ge. Suang nina de. Okay. Thuanc ku e. Hey, ai ni la bani ke. Hai. Yo doi. Kap tu, kap tu. Ryanrana bam kan sini, mi tuang dam hei, zaengna tu chuina tu louna, kai han suina halou po, samei hei, meic guay bam khou, aram ram vekmei.